Le roman de Tristan et Iseut par Joseph Bédier. Sixième chant. Le grand pain. Ce n'est pas Brangian la fidèle, c'est eux-mêmes que les amants doivent redouter. Mais comment leur cœur enivré serait-il vigilant? L'amour les presse, comme la soif précipite vers la rivière le cerf sur ses fins. Ou tel encore, après un long jeûne, l'épervier soudain lâché fond sur sa proie. Hélas, amour ne se peut sceller. Certes, par la prudence de Brangian, nul ne surprit la reine entre les bras de son ami. Mais, tout à l'heure, en tout lieu, chacun ne voit-il pas comment le désir les agite, les étreint, déborde de tout leur sens ainsi que le vin nouveau ruisselle de la cuve? Déjà, les quatre félons de la cour, qui haïssaient Tristan pour sa prouesse, rôdent autour de la reine. Déjà, ils connaissent la vérité de ses belles amours.
Ils brûlent de convoitise, de haine et de joie. Ils porteront au roi la nouvelle. Ils verront la tendresse se muer en fureur. Tristan chassé ou livré à la mort et le tourment de la reine. Ils craignaient pourtant la colère de Tristan. Mais enfin, leur haine dompta leur terreur, un jour, et les 4 barons appelèrent le roi Marc à parlement. Et André lui dit: Beau roi, sans doute ton cœur s'irritera, et tous 4 nous en avons grand deuil. Mais nous devons te révéler ce que nous avons surpris. Tu as placé ton cœur en Tristan, et Tristan veut te honnir, ô noble roi. Vainement nous t'avions averti. Pour l'amour d'un seul homme, tu fais fi de ta parenté et de ta baronnie tout entière, et tu nous délaisses tous. Sache donc que Tristan aime la reine en secret. C'est la vérité prouvée. Et déjà, on en dit maintes paroles. Le noble roi chancela et répondit: Lâche, quelle félonie as-tu pensé? Certes, j'ai placé mon cœur en Tristan. Au jour où le mort Holt vous offrit la bataille, vous baissiez tous la tête, tremblant et pareil à des muets. Mais Tristan l'affronta pour l'honneur de cette terre, et par chacune de ses blessures, son âme aurait pu s'envoler. C'est pourquoi vous le haïssez, et c'est pourquoi je l'aime plus que toi, André, plus que vous tous, plus que personne ici. Mais que prétendez-vous avoir découvert? Qu'avez-vous vu? Qu'avez-vous entendu? Rien en vérité, Seigneur, rien que tes yeux ne puissent voir, rien que tes oreilles ne puissent entendre. Regarde, écoute, beau sire, peut-être il est encore temps. Et, s'étant retirés, ils le laissèrent à loisir savourer le poison. Le roi Marc ne put secouer le maléfice. À son tour, contre son cœur, il épia son neveu et épia la reine. Mais Brangian s'en aperçut, les avertit, et vainement le roi tenta d'éprouver Iseut par des ruses. Il s'indigna bientôt de ce vil combat, et, comprenant qu'il ne pourrait plus chasser le soupçon, il manda Tristan et lui dit: Tristan, éloigne-toi de ce château, et quand tu l'auras quitté, ne sois plus si hardi que d'en franchir les fossés ou les lys. Des félons t'accusent d'une grande traîtrise. Ne m'interroge pas, je te prie. Je ne saurais rapporter leurs propos sans nous honnir tous les deux. Ne cherche pas des paroles qui m'apaisent. Je le sens, elles resteraient vaines. Pourtant, je ne crois pas les félons. Si je les croyais, ne t'aurais-je pas déjà jeté à une mort honteuse? Mais leurs discours maléfiques ont troublé mon cœur, et seul ton départ le calmera. Pars, Tristan. Sans doute je te rappellerai bientôt. Pars, mon fils, toujours cher. Quand les félons ouïrent la nouvelle, ils dirent: Il est parti, il est parti, l'enchanteur chassé comme un larron. Que peut-il bien devenir désormais? Sans doute, il passera la mer pour chercher les aventures et porter son service déloyal à quelque roi lointain. Non, Tristan n'eut pas la force de partir, et quand il eut franchi les lys et les fossés du château, il connut qu'il ne pourrait s'éloigner davantage. Il s'arrêta dans le bourg même de Tintagel, prit hôtel avec Gorvenal dans la maison d'un bourgeois, et languit, torturé par la fièvre, plus blessé que naguère au jour où les pieux du mort Holt avaient empoisonné son corps. Naguère, quand il gisait dans la cabane construite au bord des flots, et que tous fuyaient la puanteur de ses plaies, 3 hommes pourtant l'assistaient: Gorvenal, Dinas et Lidan, et le roi Marc. Maintenant, Gorvenal et Dinas se tenaient encore à son chevet, mais le roi Marc, lui, ne venait plus, et Tristan gémissait. Certes, bel oncle, mon corps répand maintenant l'odeur d'un venin plus repoussant encore, et votre amour ne sait plus surmonter votre horreur. Mais sans relâche, dans l'ardeur de la fièvre, le désir l'entraînait comme un cheval emporté vers les tours bien closes qui tenaient la reine enfermée. Cheval et cavalier se brisaient contre les murs de pierre, mais cheval et cavalier se relevaient sans cesse et reprenaient la même chevauchée. Derrière les tours bien closes, Iseut la blonde languissait aussi, plus malheureuse encore, car, parmi ces étrangers qui l'épient, il lui faut tous les jours feindre la joie et le rire. Et, la nuit, étendue aux côtés du roi Marc, il lui faut dompter, immobile, l'agitation de ses membres et les tresseaux de la fièvre. Elle veut fuir vers Tristan. Il lui semble qu'elle se lève et qu'elle court jusqu'à la porte. Mais sur le seuil obscur, les félons ont tendu de grandes faux.
Les lames affilées et méchantes saisissent au passage ses genoux délicats. Il lui semble qu'elle tombe, et que, de ses genoux tranchés cruellement, s'élancent deux rouges fontaines. Bientôt les amants mourront, si nul ne les secourt. Et qui donc les secourra, sinon Brangian? Au péril de sa vie, elle s'est glissée vers la maison où Tristan languit. Gorvenal lui ouvre tout joyeux, et, pour sauver les amants, elle enseigne une ruse à Tristan. Non, jamais, Seigneur, vous n'aurez ouï parler d'une plus belle ruse d'amour. Derrière le château de Tintagel, un verger s'étendait, vaste et clos de fortes palissades. De beaux arbres y croissaient sans nombre, chargés de fruits, d'oiseaux et de grappes odorantes. Au lieu le plus éloigné du château, tout auprès des pieux de la palissade, un pin s'élevait haut et droit, dont le tronc robuste soutenait une large ramure. À son pied, une source vive. L'eau s'épandait d'abord en une large nappe, claire et calme, enclose par un perron de marbre, puis, contenue entre deux rives resserrées, elle courait par le verger et, pénétrant dans l'intérieur même du château, traversait les chambres des femmes. Or, chaque soir, Tristan, par le conseil de Brangian, taillait avec art des morceaux d'écorce et de menus branchages. Il franchissait les pieux aigus et, venu sous le pin, jetait les copeaux dans la fontaine. Léger comme l'écume, il surnageait et coulait avec elle. Et, dans les chambres des femmes, Iseut épiait leur venue. Aussitôt, les soirs où Brangian avait su écarter le roi Marc et les félons, elle s'en venait vers son ami. Elle s'en vint, agile et craintive pourtant, guettant à chacun de ses pas si des félons se sont embusqués derrière les arbres. Mais, dès que Tristan l'a vue, les bras ouverts, il s'élance vers elle. Alors la nuit les protège, et l'ombre amie du grand pin. Tristan, dit la reine, les gens de mer n'assurent-ils pas que ce château de Tintagel est enchanté, et que, par sortilège, 2 fois l'an, en hiver et en été, il se perd et disparaît aux yeux des mortels? Vois, il s'est perdu maintenant. N'est-ce pas ici le verger merveilleux dont parlent les laides harpes? Une muraille d'air l'enclos de toutes parts, des arbres fleuris, un sol embaumé. Le héros y vit sans vieillir entre les bras de son ami, et nulle force ennemie ne peut briser la muraille d'air. Déjà, sur les tours de Tintagel, retentissent les trompes des guetteurs qui annoncent l'aube. Non, dit Tristan, la muraille d'air est déjà brisée, et ce n'est pas ici le verger merveilleux, mon amour. Mais, un jour, amis, nous irons ensemble au pays fortuné dont nul ne retourne. Là s'élève un château de marbre blanc. À chacune de ses 1000 fenêtres brille un cierge allumé. À chacune, un jongleur joue et chante une mélodie sans fin. Le soleil n'y brille pas, et pourtant nul ne regrette la lumière. C'est l'heureux pays des vivants. Mais, au sommet des tours de Tintagel, l'aube éclaire les grands blocs alternés de sinople et d'azur. Iseut a recouvré la joie. Le soupçon de Marc se dissipe, et les félons comprennent, au contraire, que Tristan a revu la reine. Mais Brangian fait si bonne garde qu'ils épient vainement. Enfin, le duc André, que Dieu le honnisse, dit à ses compagnons: Seigneur, prenons conseil de Frossin, le nain bossu. Il connaît les 7 arts, la magie et toute matière d'enchantement. Il sait, à la naissance d'un enfant, observer si bien les 7 planètes et le cours des étoiles qu'il compte par avance tous les points de sa vie. Il découvre, par la puissance de Bugibus et de Noiron, les choses secrètes. Il nous enseignera, s'il le veut, les ruses d'Iseut la blonde. En haine de beauté et de prouesse, le petit homme méchant traça les caractères de sorcellerie sur le sol, jeta ses charmes et ses sorts, considéra le cours d'Orion et de Lucifer, et dit: Vivez en joie, beau seigneur. Cette nuit, pour sûr, vous pourrez les saisir. Ils le menèrent devant le roi. Sire, dit le sorcier, mandez à vos veneurs qu'ils mettent la laisse au limier et la selle aux chevaux. Annoncez que 7 jours et 7 nuits vous vivrez dans la forêt pour conduire votre chasse,
Et vous me pendrez aux fourches si vous n'entendez pas cette nuit même quel discours Tristan tient à la reine. Le roi fit ainsi, contre son cœur. La nuit tombée, il laissa ses veneurs dans la forêt, prit le nain en croupe et retourna vers Tintagel. Par une entrée qu'il savait, il pénétra dans le verger, et le nain le conduisit sous le grand pin. Beau roi, il convient que vous montiez dans les branches de cet arbre. Portez là haut votre arc et vos flèches, ils vous serviront peut-être. Et tenez-vous quoi, vous n'attendrez pas longtemps. Va-t'en, chien de l'ennemi, répondit Marc. Et le nain s'en alla, emmenant le cheval. Il avait dit vrai pourtant. Le roi n'attendit pas longuement. Cette nuit, la lune brillait, claire et belle. Caché dans la ramure, le roi vit son neveu bondir par-dessus les pieux aigus. Tristan vint sous l'arbre et jeta dans l'eau les copeaux et les branchages. Mais, comme il s'était penché sur la fontaine en les jetant, il vit, réfléchi dans l'eau, l'image du roi. Ah, s'il pouvait arrêter les copeaux qui ne fuient. Mais non, ils courent les copeaux, rapides par le verger. Là-bas, dans les chambres des femmes, Iseut épie leur venue. Déjà, sans doute, elle les voit, elle accourt. Que Dieu protège les amants. Elle vient. Assis, immobile, Tristan la regarde. Et, dans l'arbre, il entend le crissement de la flèche qui s'encoche dans la corde de l'arc. Elle vient, agile et prudente pourtant, comme elle avait coutume. Qu'est-ce donc pense-t-elle. Pourquoi Tristan n'accourt-il pas ce soir à ma rencontre? Aurait-il vu quelque ennemi? Elle s'arrête, fouille du regard les fourrés noirs. Soudain, à la clarté de la lune, elle aperçut à son tour l'ombre du roi dans la fontaine. Elle montra bien la sagesse des femmes en ce qu'elle ne leva point les yeux vers les branches de l'arbre. Seigneur Dieu, dit-elle tout bas, accordez-moi seulement que je puisse parler la première. Elle s'approche encore. Écoutez comme elle devance et prévient son ami. Sire Tristan, qu'avez-vous osé m'attirer en tel lieu à telle heure? Maintes fois déjà vous m'aviez mandé pour me supplier, disiez-vous. Et par quelle prière? Qu'attendez-vous de moi? Je suis venu enfin, car je n'ai pu l'oublier. Si je suis reine, je vous le dois. Me voici donc. Que voulez-vous, chevalier? Reine, je veux vous crier merci afin que vous apaisiez le roi. Elle tremble de peur. Mais Tristan loue le Seigneur Dieu qui a montré le péril à son ami. Oui, reine, je vous ai mandé souvent et toujours en vain. Jamais, depuis que le roi m'a chassé, vous n'avez daigné venir à mon appel. Mais prenez en pitié, je vous prie, le chétif que je suis. Le roi me hait. J'ignore pourquoi, mais vous le savez peut-être. Et qui donc pourrait charmer sa colère sinon vous seule, reine franche, courtoise Iseut, en qui son cœur se fie? En vérité, sire Tristan, ignorez-vous encore qu'il nous soupçonne tous les deux? Et de quelle traîtrise? Faut-il, par surcroît de honte, que ce soit moi qui vous l'apprenne? Oh, mon Seigneur croit que je vous aime d'amour coupable. Dieu le sait pourtant, et si je mens, qu'il honnisse mon corps. Jamais je n'ai donné mon amour à nul homme hormis à celui qui, le premier, m'a prise vierge entre ses bras. Et vous voulez, Tristan, que j'implore du roi votre pardon? Mais s'il savait seulement que je suis venu sous ce pin, demain il ferait jeter ma cendre au vent. Tristan gémit. Oh bel oncle, on dit, nul n'est vilain s'il ne fait vilainie. Mais en quel cœur a pu naître un tel soupçon? Sire Tristan, que voulez-vous dire? Non, le roi monseigneur n'eût pas de lui-même imaginé une telle vilainie. Mais les félons de cette terre lui ont fait croire ce mensonge, car il est facile de décevoir les cœurs loyaux. Ils s'aiment, lui ont-ils dit, et les félons nous l'ont tourné à crime. Oui, vous m'aimiez, Tristan. Pourquoi le nier? Ne suis-je pas la femme de votre oncle et ne vous avais-je pas 2 fois sauvé de la mort? Oui, je vous aimais en retour. N'êtes-vous pas du lignage du roi? Et n'ai-je pas ouï maintes fois ma mère répéter qu'une femme n'aime pas son seigneur tant qu'elle n'aime pas la parenté de son seigneur? C'est pour l'amour du roi que je vous aimais, Tristan. Maintenant encore, s'il vous reçoit en grâce, j'en serai joyeuse. Mais mon corps tremble, j'ai grand peur. Je pars. J'ai demeuré ici trop longtemps. Dans la ramure, le roi eut pitié et sourit doucement. Iseut s'enfuit.
Tristan la rappelle. Reine, au nom du Sauveur, venez à mon secours, par charité. Les couards voulaient écarter du roi tous ceux qu'il aime. Ils ont réussi, et le raillent maintenant. Soit, je m'en irai donc hors de ce pays si telle est sa volonté. J'irai au loin, misérable comme j'y vins jadis. Mais tout au moins, obtenez du roi qu'en reconnaissance des services passés, afin que je puisse sans honte chevaucher loin d'ici, il me donne du sien assez pour acquitter mes dépenses, pour dégager mon cheval et mes armes. Non, Tristan, vous n'auriez pas dû m'adresser cette requête. Je suis seul sur cette terre, seul en ce palais où nul ne m'aime, sans appui, à la merci du roi. Si je lui dis un seul mot pour vous, ne voyez-vous pas que je risque la mort honteuse? Ami, que Dieu vous protège. Le roi vous hait à grand tort. Mais, en toute terre où vous irez, le Seigneur Dieu vous sera un ami véritable. Elle part et fuit jusque dans sa chambre, où Brangian la prend, tremblante entre ses bras. La reine lui dit l'aventure. Brangian s'écrie. Iseut, madame, Dieu a fait pour vous un grand miracle. Il est père compatissant et ne veut pas le mal de ceux qu'il sait innocents. Sous le grand pin, Tristan, appuyé contre le perron de marbre, se lamentait. Que Dieu me prenne en pitié et répare la grande injustice que je souffre de mon cher Seigneur. Quand il eut franchi la palissade du verger, le roi dit en soupirant. Beau neveu, béni soit cette heure. Vois la lointaine chevauchée que tu préparais ce matin. Elle est déjà finie. Là-bas, dans une clairière de la forêt, le nain Frosin interrogeait le cours des étoiles. Il y lut que le roi le menaçait de mort. Il noircit de peur et de honte, enfla de rage, et s'enfuit prestement vers la terre de Galles. Septième chant. Le nain Frosin. Le roi Marc a fait sa paix avec Tristan. Il lui a donné congé de revenir au château, et, comme naguère, Tristan couche dans la chambre du roi, parmi les privés et les fidèles. À son gré, il y peut entrer, il en peut sortir. Le roi n'en a plus souci. Mais qui donc peut longtemps tenir ses amours secrètes? Hélas, amour ne se peut sceller. Marc avait pardonné au félon, et, comme le sénéchal Dinah de Lidan avait un jour trouvé dans une forêt lointaine, errant et misérable, le nain bossu, il le ramena au roi, qui eut pitié de la créature et lui pardonna son méfait. Mais sa bonté ne fit qu'exciter la haine des barons. Ayant de nouveau surpris Tristan et la reine, ils se lièrent par ce serment. Si le roi ne chassait pas son neveu hors du pays, ils se retireraient dans leur fort château pour le guerroyer. Ils appelèrent le roi à parlement. Seigneur, aime-nous, et nous à ton choix. Mais nous voulons que tu chasses Tristan. Il aime la reine, cela est vérité, et le voit qui veut. Mais nous ne le souffrirons plus. Le roi entend, soupire, baisse le front vers la terre et se tait. Non, roi, nous ne le souffrirons plus, car nous savons maintenant que cette nouvelle, naguère étrange, n'est plus pour te surprendre, et que tu consens en vérité à leurs crimes. Que feras-tu? Délibère et prends conseil. Pour nous, si tu n'éloignes pas ton neveu sans retour, nous nous retirerons sur nos baronnies, et nous entraînerons aussi nos voisins hors de ta cour, car nous ne pouvons supporter qu'ils y demeurent. Tel est le choix que nous t'offrons. Choisis donc maintenant. Seigneur, une fois j'ai cru aux laides paroles que vous disiez de Tristan, et je m'en suis repenti. Mais vous êtes mes féaux, et je ne veux pas perdre le service de mes hommes. Conseillez-moi donc, je vous en requiers, vous qui me devez conseil. Vous savez bien que je fuis tout orgueil et toute démesure. Or donc, Seigneur, mandez ici le nain Frosin. Vous vous défiez de lui pour l'aventure du verger. Pourtant, n'avait-il pas lu dans les étoiles que la reine viendrait ce soir-là sous le pin? Il sait maintes choses. Prenez son conseil. Il accourt, le bossu maudit, et Donolan l'accola. Écoutez quelle trahison il enseigna au roi. Sire, commande à ton neveu que demain, dès l'aube, au galop, il chevauche vers Carduel pour porter au roi Arthur un bref sur parchemin, bien scellé de cire. Roi, Tristan couche près de ton lit. Sors de ta chambre à l'heure du premier sommeil, et, je te le jure par Dieu et par la loi de Rome,
S'il aime Iseut de fol amour, il voudra venir lui parler avant son départ. Mais s'il y vient sans que je le sache et sans que tu le vois, alors tue-moi sur le champ. Pour le reste, laisse-moi mener l'aventure à ma guise, et garde-toi seulement de parler à Tristan de ce message avant l'heure du coucher. Oui, répondit Marc. Qu'il en soit ainsi. Alors le nain fit une laide félonie. Il entra chez un boulanger et lui prit pour 4 deniers de fleurs de farine qu'il cacha dans le giron de sa robe. Ah, qui se fût jamais avisé de telles traîtrises. La nuit venue, quand le roi eut pris son repas et que ses hommes furent endormis par la vaste salle voisine de sa chambre, Tristan s'en vint, comme il avait coutume au coucher du roi Marc. Beau neveu, faites ma volonté. Vous chevaucherez vers le roi Arthur jusqu'à Carduel, et vous lui ferez déplier ce bref. Saluez-le de ma part, le guerrier hardi, et ne séjournez qu'1 jour auprès de lui. Roi, je le porterai dès demain. Oui, demain avant que le jour se lève. Voilà Tristan en grand témoin. De son lit au lit de Marc, il y avait bien la longueur d'une lance. Un désir furieux le prit de parler à la reine, et il se promit en son cœur que, vers l'aube, si Marc dormait, il se rapprocherait d'elle. Ah Dieu, la folle pensée. Le nain couchait, comme il en avait coutume, dans la chambre du roi. Quand il crut que tous dormaient, il se leva et répandit entre le lit de Tristan et celui de la reine la fleur de farine. Si l'un des deux amants allait rejoindre l'autre, la farine garderait la forme de ses pas. Mais, comme il l'éparpillait, Tristan, qui restait éveillé, le vit. Qu'est-ce à dire? Ce nain n'a pas coutume de me servir pour mon bien, mais il sera là déçu. Bien fou qui lui laisserait prendre l'empreinte de ses pas. À la minuit, le roi se leva et sortit, suivi du nain bossu. Il faisait noir dans la chambre, ni cierge allumé ni lampe. Tristan se dressa debout sur son lit. Dieu, pourquoi eut-il cette pensée? Il joint les pieds, estime la distance, bondit et retombe sur le lit du roi. Hélas, la veille dans la forêt, le boutoir d'un grand sanglier l'avait navré à la jambe. Et, pour son malheur, la blessure n'était point bandée. Dans l'effort de ce bond, elle s'ouvre et saigne. Mais Tristan ne voit pas le sang qui fuit et rougit les draps. Et dehors, à la lune, le nain, par son art de sortilège, connut que les amants étaient réunis. Il en trembla de joie et dit au roi. Va, sire, va. Et maintenant, si tu ne les surprends pas ensemble, fais-moi pendre. Ils viennent donc vers la chambre, le roi, le nain et les 4 félons. Mais Tristan les a entendus. Il se relève, s'élance, atteint son lit. Hélas, au passage, le sang a malement coulé de la blessure sur la farine. Voici le roi, les barons et le nain qui portent une lumière. Tristan et Iseut feignaient de dormir. Ils étaient restés seuls dans la chambre avec Périnnis, qui couchait aux pieds de Tristan et ne bougeait pas. Mais le roi voit sur le lit les draps tout vermeils, et, sur le sol, la fleur de farine trempée de sang frais. Alors les 4 barons, qui haïssaient Tristan pour sa prouesse, le maintiennent sur son lit et menacent la reine et la raillent, la narguent et lui promettent bonne justice. Ils découvrent la blessure qui saigne. Tristan, Dit le roi, nul démenti ne vaudrait désormais. Demain, vous mourrez. il lui crie. Accordez-moi merci, Seigneur, au nom de Dieu qui souffrit passion. Seigneur, pitié pour nous. Seigneur, venge-toi. Répondent les félons. Bel oncle, ce n'est pas pour moi que je vous implore, que m'importe de mourir. Certes, s'il n'était la crainte de vous courroucer, je vendrais cher cet affront aux couards qui, sans votre sauvegarde, n'auraient pas osé toucher mon corps de leurs mains. Mais, par respect et pour l'amour de vous, je me livre à votre merci. Faites de moi selon votre plaisir. Me voici, Seigneur, mais pitié pour la reine. Et Tristan s'incline et s'humilie à ses pieds. Pitié, pitié pour la reine, car s'il est un homme en ta maison assez hardi pour soutenir ce mensonge que je l'ai aimé d'amour coupable, il me trouvera debout devant lui en champ clos. Sire, grâce pour elle, au nom du Seigneur Dieu. Mais les 3 barons l'ont lié de cordes, lui et la reine.
Ah, s'il avait su qu'il ne serait pas admis à prouver son innocence en combat singulier, on l'eût démembré vif avant qu'il eût souffert d'être lié vilement. Mais il se fiait en Dieu, et savait qu'en champ clos, nul n'oserait brandir une arme contre lui. Et certes, il se fiait justement en Dieu. Quand il jurait qu'il n'avait jamais aimé la reine d'amour coupable, les félons riaient de l'insolente imposture. Mais je vous appelle, Seigneur, vous qui savez la vérité du philtre bu sur la mer et qui comprenez. Disait-il là mensonge? Ce n'est pas le fait qui prouve le crime, mais le jugement. Les hommes voient le fait, mais Dieu voit les cœurs. Et, lui seul, il est vrai juge. Il a donc institué que tout homme accusé pourrait soutenir son droit par bataille, et lui-même combat avec l'innocent. C'est pourquoi Tristan réclamait justice et bataille, et se garda de manquer en rien au roi Marc. Mais s'il avait pu prévoir ce qui advint, il aurait tué les félons. Ah, Seigneur Dieu, pourquoi ne les tua-t-il pas?